Gibran Khalil, amigo mío. Amigo mío, yo no soy lo que aparento. Mi apariencia no es sino un ropaje que he visto, un ropaje cuyo cuidadoso entretejido me protege a mí de tus preguntas y a ti de mis descuidos. El yo que llevo en mí, amigo mío, habita en la morada del silencio y en ella se quedará para siempre inadvertido e inabordable. No deseo que creas lo que digo ni que confíes en lo que hago, pues mis palabras no son sino tus pensamientos convertidos en algo sonoro y mis acciones no son sino tus esperanzas llevadas a la acción. Cuando dices, el viento sopla en dirección al este, yo exclamo, sí, claro que sopla hacia el este. Pues no, no quiero que te percates entonces de que mi mente no habita en el viento, sino en el mar. No puedes entender mis navegantes pensamientos, tampoco yo quiero esforzarme para que los comprendas, prefiero estar solo en el mar. Cuando es de día para ti, amigo mío, para mí es de noche, pero aún entonces hablo a la luz del día que baila por las colinas y la sombra purpúrea que se atraviesa en el valle, pues no puedes oír las canciones que canto en mi oscuridad ni ver las alas que agito entre las estrellas y no quiero esforzarme para que oigas y veas lo que me sucede, prefiero estar solo en medio de la noche. Cuando tú subes a tu cielo, yo bajo a mi infierno, e incluso entonces me llamas a lo largo del golfo infranqueable que nos separa, compañero, camarada mío, y yo te respondo, compañero, camarada mío, porque no quiero que veas mi infierno, las llamas te quemarían los ojos y el humo te sofocaría, pero yo amo demasiado mi infierno como para querer que tú lo visites, prefiero estar a solas en mi infierno. Tú amas la verdad, la belleza y la justicia, y por darte gusto, yo asiento y hago como que amo esas cosas, pero en el fondo de mi alma me río de tu amor por todo eso. Aunque no permito que veas mi risa, prefiero reírme yo solo, amigo mío. Eres bueno, prudente y sensato, aún más eres perfecto. Por mi parte yo también hablo contigo con sensatez y cordura, y sin embargo estoy loco, pero enmascaro mi locura. Quiero estar loco a solas. Amigo, tú no eres mi amigo, pero ¿cómo puedo hacer que lo comprendas? Mi camino no es el tuyo, aunque andábamos juntos y cogidos de la mano.